Déplacé par le souffle de Thomas Giraud. Comme un couteau déplacé par le souffle, les montagnes sortent à peine de terre. André Dubouché. Le train avançait dans la fin de la nuit, mollement. Il grimpait la montagne, entre les bruits des aiguillages, les coups de sirène dans les tunnels, les respirations de mes voisins, mes glissades sur la couchette. Il n'y avait aucun espace pour trouver le sommeil. Je n'avais pas connu grand-chose, et dans ce cas-là, sans modestie aucune, on ne sait rien de ses lacunes, de ses inconsistances, ce qui m'empêchait d'avoir une certitude. Celle-ci s'était construite dans un mélange d'émotions indomptées, d'intuitions et de souvenirs probablement habilement réorganisés. Autour de moi, il me fallait des odeurs et des lumières de ce Finistère. Le nord, quand l'ouest et le nord se partagent tout. Elles étaient grises, émeraudes, pastel, pas très marquées, mesurées. Elles sentaient le sel, le goémon, le vent surtout. C'était le bord de mer. Il y avait du granit. Il n'y avait de place pour la lumière que par éclat, dans des rayons qui traversent des nuages de pluie, des nuages comme des arbres enracinés. C'était beau. C'était rude. Ça donnait le goût des choses qui se méritent. J'aimais ça. J'aimais sincèrement cela, et puis, probablement, j'aimais ça aussi, car d'un naturel un peu alarmé, je m'étais conformé à ce que l'on me disait du beau et du moins beau. Chez moi, on avait des goûts et des dégoûts facilement. Il fallait marcher ici les jours de pluie, là-bas quand le soleil se couchait tard. On se baignait sur cette plage quand la marée était haute à midi, et celle-là pour l'après-midi. On devait aimer cela, on ne pouvait pas aimer impunément à sa façon. On m'avait appris à faire sans outrance. Je pensais que c'était près de la mer, de celle-ci et pas d'une autre, que je voulais vivre. Je voyais déjà quelle vie je pourrais y avoir, même si, plus le temps passait, moins les chances que je puisse concrètement y vivre, au moins avant une retraite incertaine, étaient faibles. Au hasard de quelques jours, d'une succession de rencontres qui mêlaient la géographie, l'art, le vin et l'anarchisme, je me suis retrouvé en descendant du train de nuit au petit matin épuisé, encore plein de mes pensées sur la mer devant des montagnes, moi qui n'en avais pratiquement jamais vu. C'était la première fois depuis presque 30 ans que j'en revoyais. C'était mai. Je suis sorti de la gare et dans une immobilité sans vent, le ciel d'un bleu brusque, d'un bleu sidérant pour moi qui étais habitué à ces bleus lavés et clairs, était déchiré. Sûrement pour être mieux dessiné par les montagnes, et donc mieux admiré, étendu comme couché en veille. Les montagnes étaient pleines de mouvements et de murmures retenus. Blanches sur le dessus, puis grises, marron et vertes. Je suis resté sans rien dire. La lumière était folle. Je découvrais, enfin, je le croyais alors que c'est le monde qui se découvrait pour moi. Tout à coup, j'ai respiré. Je suis entré avec mon ventre, avec ma bouche, avec mes yeux dans un paysage qui ne me disait rien, mais tout en même temps. Jamais je n'avais existé de cette façon-là avant. J'étais tenu par le haut, droit et fièrement en relation avec le sol. Je tombais amoureux.